perkenalkan, nama saya Dewi Risnawati. Kali ini saya akan mereview produk Paras yang bernama minyak angin FR79. FR79 itu yaitu minyak angin yang kandungan yang ditambahkan 5 tanaman herbal obat. Salah satunya minyak zaitun, minyak pala, kayu putih, eukaliptus, dan minyak cengkeh. Bagaimana sih rupanya? Nah, seperti ini bentukannya. Minyak FR79 juga ada dua. Yang ini original, sedangkan yang ini rose-nya. Kebetulan saya memakai yang rose. Ini wangi rose-nya enak sekali. Ketika saya flu atau sakit tenggorokan karena cuaca, saya hanya gosok di leher dan dihirup untuk pileknya itu dihirup, lalu saya digosok di tenggorokan. Setelah saya menggosokkan di tenggorokan, keesokan harinya lendir-lendir yang ada di tenggorokan itu langsung keluar. Jadi alhamdulillah, ketika saya merasakan tidak enak badan, hanya 1 malam saja saya pakai FR79 ini, akhirnya saya sembuh. Sekian dulu dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum.